Кэппэндээйи нэһилиэгэр бу курдук сэргэхсийии, кэлии-барыы үксээтэ. Кырачааннартан саҕалаан кырдьаҕаһыгар тиийэ бу күннэргэ үҥкүү умсулҕаныгар түстүлэр. Кэппэндээйигэ үҥкүү күннэрэ диэн ааттаах проект суруллан, биһиги бу 20 хонук иһигэр нэһилиэкпитигэр сэргэхсийии бөҕөтүн таһааран эрэбит. Хореограф Софья Николаева улууска биллэр уһуйааччы. Кини бэйэтэ Куокунуга үлэлиир. Быыһыгар сорох хореографтара суох нэһилиэктэргэ дуогабарынан оҕолору эмиэ дьарыктыыр. Бу сырыыга Кэппэндээйигэ кэллэ. Төрөппүттэр маладьыастар, оҕолорун сайыннарар туһугар путевкатын кыттыһан төлөөн туран кинини курорка сынньата таарыйа дьэ бу дьарыктана сылдьаллар. Үлэм хайысхата аан дойду үҥкүүтүн барытын үөрэтии буоларба. Гынан баран би бу хака төрүт үҥкүүтүнэн хайысхатынан дьарыктанабыт. Бу нэһилиэккэ хореографтара суох, онон урукку өттүгэр хаһан да үҥкүүлээбэтэх оҕолор баҕалара баһаам, кинилэр учууталларын олус сөбүлээтилэр. Биһи уолааны кулуупка уолааны үҥкүүлээтибит, онтука үс күн буола эчилэбит. Мин буолаан үҥкүүлүүбүн наһаа өрөөтүм. Биһи манна манна Кэппэндээйигэ үҥкүү үҥкүүгэ үөрэтэр учууталбыт суох, ону маннык мэлдьи учууталланыахпытын баҕарабыт үҥкүүгэ. Үҥкүү ыһыаҕар кырачааннар саадьаҕай оҕус, орто сүһүөх оҕолоро оһуохайга ыҥырыы, оттон улахаттар сайыҥҥы киэһэ диэн постановочнай үҥкүүлэринэн дьоннорун сөхтөрүөхтэрэ уонна үөрдүөхтэрэ. Ньургуйаана Харчасова, Вячеслав Борисов, Саха телевидениетэ, Сунтаар.